Pamiarsa, ring tengahing panglimbak pandemi COVID-19 ngawinang akéh krama sané nénten makarya. Nanging pikobet inucap nénten mawasana majeng dagang layangan, utamanyané sané madolan ring Sempidi, Badung. Gusti Madé Artika, dagang layangan saking Sempidi, Badung, maosang genahipun ngadol layangan mangkin sadurungnyané pinaka genah béngkél. Raris ipun iseng ngaryanin layangan tur kapajang. Sangkaning ritepengan mangkin sayan akéh krama sané kadaut manah antuk malayangan, menados akéh krama sané matumbasan. Soroh layangan sané kaadol inggih punika layangan tradisional sakadi bébéan, pecukan, miwah layangan kreasi, luiré kekupu miwah lelawah. Lakaran layangan wénten saking plastik ngawit pangarga 2.500.000 rupiah ngantos 250.000 rupiah. Tios punika, layangan sané malakar kain mapangarga 200.000 rupiah ngantos 300.000 rupiah. Ring tengahing panglimbak COVID-19 rauh mangkin janten nénten mawasana majeng para pedagang layangan, tambis krama sané matumbasan sayan akéh. Mulanya jual layang itu dari, ya, bengkel dulu. Nah, setelah bengkel, iseng bikin layangan satu, terus ya laku, besoknya lagi bikin ya lebih banyak, terus seterusnya sampai ya membikin stok gitu, sampai sekarang. Awalnya di Sempidi, saya yang pertama kali jualan layang Sempidi. Terhadap corona niki, pengaruhnya tidak ada, malah tambah rame, tambah rame karena banyak orang beralih jualan layang-layang karena dia dirumahkan, terus dia tidak punya kerjaan, dia ya terpaksa dia jual layang-layang. Ini kan tempatnya grosiran. Inggih, alit-alit sinareng sami. Baiklah, anak-anak semuanya. Iwau, alit-alit sampun miarsayang imba Orti Bali. Tadi, anak-anak semua telah menyaksikan contoh dari berita berbahasa Bali. Nggih, sané mangkin, baiklah, sekarang Bapak pacang ngajak alit-alit sareng sami. Bapak akan mengajak anak-anak semua nelebin indik, lebih mengertikan tentang napi sané kabaos Orti Bali. Apa yang dimaksud dengan Orti Bali? Indik, kita akan membahas tentang napi sané kabaos Orti Bali. Orti inggih punika saluiring gatra utawi berita sané kapireng utawi kawacén, sané madué tatwa mangdasang sané mirengang prasida uning daging orti punika. Yéning ring basa Indonesia, berita adalah seluruh berita yang didengar atau dibaca yang memiliki tujuan agar siapa pun yang mendengarkan dapat mengerti isi dari berita tersebut. Inggih, punika artos saking Orti Bali. Baiklah, tadi adalah pengertian dari Orti Bali. Inggih, alit-alit sareng sami. Baiklah, anak-anak semua, mangkin lanturang Bapak ngenénin, sekarang akan Bapak lanjutkan mengenai imba. Contoh saking Orti Bali ring media cetak. Bapak akan lanjutkan dengan contoh dari berita berbahasa Bali di media cetak. Imbanyané sakadi puniki. Bali TV. Denpasar, 12 Agustus 2020. Masatua inggih punika silih sinunggil wentuk karya sastra sané patut kalestariang. Pacentokan masatua sané kalaksanayang ring SMP Tegal Jaya, Soma, 10 Agustus 2020, kamiletin olih 40 pamilet pacentokan. Makasami pamilet nyolahang satua sané sampun kacumawisang olih panitia pacentokan. Soang-soang pamilet pacentokan kaicén galah 10 menit nyolahang satua punika. Indik pacentokan masatua punika kapolihang Jayanti kapertama mawasta I Wayan Sumawa saking SD 1 Dalu. Jayanti kaping kalih mawasta Ni Putu Sari saking SD 1 Mengwi. Lan Jayanti sané kaping tiga kapolihang olih Ni Kadék Ayunda saking SD 4 Dalu. Pacentokan masatua puniki matetujon mangda budaya masatua setata ajeg lan lestari. Inggih, mangkin lanturang Bapak penjelasan. Sekarang Bapak akan lanjutkan dengan penjelasan arti lengkara lan kata, arti kalimat dan kata sané wénten ring Orti Bali punika, yang ada di dalam Orti Bali tersebut. Sané kapertama, ngenénin indik identitas. Yang pertama mengenai identitas saking orti punika. Orti punika kaketus ring Bali TV. Jadi, berita tersebut diambil dari Bali TV. Denpasar, 12 Agustus 2020. Di Denpasar, 12 Agustus 2020. Masatua itu artinya bercerita. Inggih punika artinya adalah. Silih sinunggil artinya né salah satu. Wentuk karya sastra artinya bentuk karya sastra. Sané yang patut itu artinya harus, kelestariang artinya dilestarikan. Pacentokan, wénten kruna pacentokan. Pacentokan artinya né perlombaan. Masatua berarti masatua bercerita, sané kalaksanayang, yang dilaksanakan ring SMP Tegal Jaya, di SMP Tegal Jaya. Soma, Soma itu Senin, 10 Agustus 2020. Kamiletin, kamiletin artinya diikuti oleh 40 pamilet. 40 pamilet itu artinya 40 peserta. Pacentokan artinya né perlombaan. Makasami artinya né seluruh pamilet peserta. Nyolahang, nah, wénten kruna nyolahang. Nyolahang itu artinya menampilkan. Nyolahang satua artinya né menampilkan cerita. Sané sampun, yang sudah. Kacumawisang. Kacumawisang artinya né adalah ditentukan oleh panitia pacentokan, oleh panitia perlombaan. Soang-soang, soang-soang itu artinya masing-masing. Pamilet, peserta, pacentokan, perlombaan. Kaicén. Kaicén artinya né diberikan. Galah artinya né waktu. Kaicén galah artinya né diberikan waktu. 10 menit nyolahang, nyolahang tadi artinya adalah menampilkan satua punika, cerita tersebut. Indik, indik punika artinya né tentang, artinya tentang. Pacentokan, perlombaan, masatua bercerita. Nah, masatua punika bercerita tersebut kapolihang. Kapolihang nika artinya diperoleh. Jayanti, Jayanti nika artinya juara. Kapertama, yang pertama mawasta. Mawasta artinya bernama. I Wayan Sumawa saking, saking itu artinya dari, SD 1 Dalung. Jayanti kaping kalih, berarti juara yang kedua, mawasta bernama Ni Putu Sari. Saking artinya dari, SD 1 Mengwi. Lan, lan itu artinya dan. Jayanti sané kaping tiga, juara yang ketiga, kapolihang. Kapolihang itu artinya diperoleh, oleh, oleh Ni Kadék Ayunda, saking dari SD 4 Dalung. Pacetokan masatua artinya perlombaan bercerita puniki, ini atau tersebut, matetujon. Matetujon, tetujon artinya bertujuan. Mangda, agar, budaya masatua, budaya bercerita, setata. Setata itu artinya selalu. Ajeg, ajeg itu artinya ajeg, ajeg itu artinya tetap ada, tetap hidup, lan lestari, dan lestari. Lestari artinya tetap berkembang. Inggih, alit-alit sareng sami. Baiklah, anak-anak semuanya, rauh iriki dumun peplajahané ring rahinané mangkin. Sampai di sini dulu pepelajaran kita hari ini. Dumugi alit-alit sareng sami, semoga anak-anak semua paham utawi prasida nelebin indik napi nika Orti Bali, tentang apa itu Orti Bali, imba sané sampun Bapak icénin alit-alit, contoh-contoh yang sudah Bapak berikan kepada anak-anak, dumugi mawi guna. Semoga berguna. Ring pertemuan iraga sané jagi rauh, pada pertemuan kita yang akan datang, Bapak pacang nuntun alit-alit, Bapak akan tuntun anak-anak sareng pitakén-pitakén Orti Bali, dengan pertanyaan-pertanyaan Orti Bali. Élingang catet pitakén-pitakén sané sampun Bapak icén. Ingat, catet pertanyaan-pertanyaan yang sudah Pak Wira berikan. Ring rahina sané jagi rauh, pada pertemuan yang akan datang, pacang bahas Pak Wira. Akan Pak Wira bahas. Inggih, puputang Pak Wira antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma.